Subai apa dauraan sawata, mababaya mamaninta. Sa katawa bai, adinya dipanutulan. So kaya pakasenditian sa tarotop aka pakasendit. Ayatutulian na bai ako atigyan adid na ayadiyan sa soldawalay. Dia ko pagkaato sa galabag. 5 kataw awataakan. Salakaw so pagiskwila, so pengguraok, so kesakit, so pemangani sa makanian. So misterakan na makaw maapuun sa galabak na badang pakibetad sa dukaw. Na pagkakanakampan, na pamirin sa anakampan sa mga ditar niyan. Inangin na maugat ako at igagyang kotobay. Sui katalo awata ami abagwa mama na tanto masamok. Igira apseparan na di kesaparan, na igira asyugu na di kesugu. Inangin na palaya din mga tatai dawata. Ayakelayaman amudulakan nakapamaninta. Seugadin so kiamor ka angka, miya sugat ka akilat. Kia disengang ke atarak, tia tedekah, berang-berang asinta, lagi duba, kiadaan sarasa amudulakan. Kagi aku magaan bawata agyang kutobae na Peter o no karomanian, apa ninimuka. Kabenda ayat mapia, naruuka saki ina aka. Na kagi aku di maninimu, na di pagkapasad sa galabag, sabab kumada kelawata ang mga sasamok. Miyo bayron, suwata iyan abagwa mama. Napian rapuan niyan sa ating siyomi iyan. Dinianon diteroon anay noomi. Kamakala ako na serbisyuan akan seka sa tarotop. Na ayabin ay nisambungon ni inaiyan umiyan na pimor ka ang kaawata. Di ka pa naipetay. Kaad na korka kada isarikor. Namia salak amia kaguraok subagwa mama. Na dinyan di matero a ubabu terima so panganing kaumi kamararasay ka rakami. Na angka kadai sa awida akal. Kagidin ko pelarga siran apsung siran ko mga loksubay. Nabasiran din kaya dusengi amala atarak. Si iko kagaan aka penutulon na si imiyakan na wagyang kutuabai sa hospital. Palid na lawasyan. Napaganay amiyay inang kaiyan na miyada sukala atianian. Miyada so ikaugat yan. Na miyakakisak gumuraok. Ande swata a ikaugatakan. Ande so 5 kataw awataakan. Anda atigyan sukaromakan. Damatay na miya kasulid sukaromanian ang mapapano arugo alawasyan. Dikisuo ka na pasyan. Ayabu amia teroya na pekarilata. Kadad na lamba ko mga wata alimakataw kapalaya din kinawa wallah. Taman ko ikauugat ka. Aya pa na masakiton. Na ayabu aukit ading kakapetay. Namitalon kuwata ay kaugat ka sumataris ka maana di ka din pembawata taman sa kapatay. Nakiadaan sa tanud subai yuto subai apa dauraan bai apa sisinta sa mga wataian. Nakagi ako makatanud na babu penggapusa ka pagigit katumuko na abada na miyatay ka dabu alamba ko dunia iyan. Miyang kikilang sa pamikiran iyan. Suka pa nga sasamok o mga wataian, suka pa nga tataid o mga wataian. Miya nga pipikirian, suka pendrapweron sa ating wataian na mataid na bagwa mama. Nagusto din niyang kiran di kipamanintaan. Sa susun, suka patay. Mala akapakambuko. Gina ni sabab as mga umi, mga bai. Na pananggilaing ka ubang kami pamanintas sa mga wataaka. Tumo
abang kasiran din di maparanag adi sabang kasiran pamanintai. Sabab sa sudawra sinta ulokas kuwata iyan natatarimaan. Miyaki pangaruma ka na ayamaan niyan na reparaduka ko kapamilya. So kapserbisyuwi ko pamilya agu sa mga wata. Nasudiyang ka akagagang ka kusangan ka ko tiwalay niyo na ayang kang galaba ka nasuding kaon kagaga na ding ka pagawid na akal kaang ka dilalayon o tagi ap kasabapan sa diing ka di kapakapamaninta ko mga wata ka. Inong kapaguyaga suwata aka amay ko aya igabi ipitaian na sudawra aka agusurarang itaka. Ding kasirampan kasintaan na bakeda sa pamikiran wata sukarata akaw niyadat na malukas ka na kurang raka ibabaya sa mga wata aka na kurang so serbisyo iran raka. Inumada kalawata adi kaparo sa walay katumo niyan sa sabala awalay kagya sabab sa lalayon din di iparangitan di pamanintaan na makilang na tumiyopo na milalong na sa kabu iduan niyan. Uba kailangan na makapamaninta ka na ayan dawra nakakira na kaya sukayang ka. Miya ulama ka. Miya kwa ka amapya. Miya piya so paniya kita ka. Ad na isa a pamilya. Amiya nga kukwa amapya sa mga watayan. Inisaan sa mga loksiyan. Inisaan nagyang kutwabay. Anto na'y sekreto niyan. Na isa amiya aluin niyan. Na igira at tigyan na kiararangitan ako na ayadawra akan ko mga wataakan na panganinta ko Allah ang mga kukwa kano amapia na bendag yuto itiarima wallah ami nga kukwa mambu amapia sa mga wataakan. Siya pano Allah sa mga watatano unga o mga puso tano na turuon sila no Allah na matimot-timot tano ko surga balasang ka no Allah balasan wallah sa mga ulama tano asiranip surat si sagyang kai ang mga tutulan aditano di pamatiyaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.